Kula niku nate diutus untuk penelitian radikalisme Islam transnasional dugi wonten kawan negara. Sampai saya menemukan satu titik di mana saya memahami kenapa Palestina di hari ini dikuasai oleh orang Israel. Saya tahu, dan itu sedang terjadi di Indonesia. Rumiyin Pak, yang jenenge Palestina ini negara Islam. Orang Yahudi di Palestina itu numpang hidup. Awalnya cuma 4 orang. Cuman karena di Palestina orang Islam tuh nggak suudzon sama orang lain. Maka siapapun yang mau hidup silakan saja. Siapapun yang mau hidup di negaranya silakan saja. Begitu merasa damai hidup di Palestina, mereka panggil saudara-saudaranya dari negara-negara lain untuk hidup di Palestina. Sebab ketika itu orang Yahudi banyak tidak diterima di negara-negara lain. Di Jerman dikejar-kejar oleh Nazi, di Mesir diusir. Palestina wonge apik-apik, tiange sae-sae, bagus-bagus. Akhirnya wong Yahudi hidup di situ diterima. Begitu merasa damai, dia panggil itu teman-temannya dari negara lain untuk hidup di Palestina. Setelah kumpul banyak, akhirnya mereka berencana untuk merebut Palestina dengan memakai berbagai macam cara. Di antara caranya satu, sejarahnya diselewengkan. Upaya menyelewengkan sejarah Palestina masif. Sampai di hari ini banyak pemuda Palestina yang tidak kenal dengan sejarah bangsanya. Satu. Yang kedua, dia membuat kuburan-kuburan palsu yang diklaim itu nenek moyangnya. Sampai tercatat ada ribuan kuburan palsu di Palestina yang namanya adalah nama kakek dari orang Yahudi. Yang ketiga, kuburan leluhurnya orang Palestina diklaim kakeknya dia. Setelah berhasil masif, masyarakat barat banyak percaya, akhirnya mereka deklarasi mengatakan kalau Palestina sejatinya adalah milik saya, bukan milik kamu. Karena akhirnya masif, di luar orang pada percaya, akhirnya mereka membuat cara untuk mengusir orang Palestinanya sendiri dari negaranya. Di hari ini Palestina terebut oleh Yahudi, padahal Palestina awalnya adalah negara Islam. Jadi upayanya satu, pembelokan sejarah. Yang kedua, pemalsuan kuburan. Yang ketiga, membuat banyak kuburan palsu. Setelah klaim bahwa Palestina itu punya saya, buktinya apa kamu mengaku kalau Palestina itu punya kamu orang Yahudi? Buktinya lihat, kuburan-kuburan tua mbah-mbahnya kita semua. Mana mbahnya orang Palestina? Tidak ada kuburannya. Ini menunjukkan bahwa Palestina awal yang membangun adalah mbah saya, kata orang Yahudi. Di Indonesia anjene nek ngaji kali tiang sing potongan ngeten rodok susah nggih. Kula ngomongke alon-alon sami ngantuk. Nek kula ngomongke banter kuaget kabeh. Nggih. Di Indonesia sedang terjadi sekarang, Pak. Makamnya KRT Sumodiningrat, pahlawan Mataram, pahlawan perang Sapei melawan Belanda, dipalsukan. Ada di Keraton di Jogja, satunya lagi ada di Semarang. Yang Semarang yang palsu, diklaim namanya Habib Hasan bin Yahya. Pret. Sing gumun malih, sing lucu malih, Pak. Enten wonten tangga kecamatan kula. Nyuwun sewu. Enten kuburane istrine tukang tambal ban. Ujug-ujug berubah menjadi kuburane Sarifah. Sing suamine tukang tambal ban niku tak senten, suamine niku tak urip. Kerjane tambal ban. Putra-putrane nggih tak senten.
Tiba-tiba kuburan ibunya berubah menjadi kuburannya Syarifah. Sing gumun suaminya mboten angsal ziarah. Dan apa? Ini bukan istri kamu, ini Syarifah. Putra-putranya mboten angsal ziarah. Ini bukan ibu kamu, ini Syarifah. Kan lucu. Wingi ngadakaken khol sepi mboten enten sing hadir. Napa wong masyarakat tinggi sami paham nek niku dedek kuburane Syarifah. Nggih napa mboten? Di Indonesia terjadi di hari ini. Mila nyuwun sewu, nek teng Bakung enten kuburane sesepuh Bakung dijaga, jangan sampai dihabibkan lagi. Mereka mengklaim kalau dia turunannya Kanjeng Nabi, padahal hasil riset panjenengane Mbah Yai Imaduddin Utsman, mereka itu batal nasabe. Sing malah sak jatine turunane Kanjeng Nabi niku turunane Wali Songo. Sak jatine sing turunane Kanjeng Nabi niku nggih turunane Wali Songo. Mbah Yai Sutikno turunane Mbah Sunan Kalijaga. Turunane Kanjeng Nabi ngene-ngene iki Bu, turunane Syekh Syarif Hidayatullah. Kula niku cicite Syarif Hidayatullah Wali Songo turunane Kanjeng Nabi. Berarti kula turunane Kanjeng Nabi. Wong Bakung sing mboten percanten. Enek sing ngomong, masa turunane Kanjeng Nabi irunge pesek jancuk jare kula. Nggih napa nggih? Jawa Timur kali Jawa Barat kan sami, Pak. Lek teng Jawa Timur jancuk, lek teng Cirebon kirik. Nggih napa nggih? Enten sing ngomong, masa turunane Kanjeng Nabi irunge pesek kirik jare kula. Nggih napa mboten? Sajatine sing turunane Kanjeng Nabi para kiai, para ulama keturunane Wali Songo sing nyata-nyata berjuang jiwa dan raga untuk Indonesia. Nggih napa nggih? Mereka mencoba untuk mendoktrin masyarakat agar masyarakat menghormat dengan mereka dengan berbagai macam doktrin. Sing lucu mboten kraos nek doktrine medal saking agama. Enten Habib sing ngomong mbae saged Isra Mi'raj, saged Mi'raj 70 kali sedinten. Buka mboten percanten kali Isra Mi'raj niku hukume medal saking agama. Isra Mi'raj niku miturut ulama sufi ba'dun minal mukjizat, bagian dari mukjizat Kanjeng Nabi. Nek mukjizat kowe sing duwe para nabi lan para rasul, yen ana wong sak liyane nabi lan rasul ngaku atau diaku duwe mukjizat, wajib mboten percanten. Wajib mboten percanten. Atus nek enek Habib ngomong embae saged Mi'raj sak dinten 70 kali, wallahi tallahi billahi guru wajib tidak percaya. Yang percaya berarti tidak percaya dengan kejadian Isra Mi'raj adalah kejadian istimewa, bahwa Isra Mi'raj adalah kejadian yang diistimewakan di Quran. Tidak percaya dengan keistimewaan Isra Mi'raj, jenengan medal saking agama. Ayo. Apa melotot? Mboten usah melotot, Pak. Biasa mawon, nggih maklumi mawon. Kula niku nek ngaos dereng disukani makem kados ngenten niki lho. Nggih napa mboten? Enten malih Habib ngomong. Setok Habib bodoh luwih mulya timbang 70 kiai ngalim. Doktrin macam apa seperti ini? Jenengan itu jangan mau dibodohi begitu. Jelas doktrinnya sasar salah. Jenengan kasih percanten mawon. Satu Habib bodoh
ngaji kepada satu habib bodoh lebih mulia ketimbang ngaji sama 70 kiai alim. Doktrin macam apa niki? Doktrin goblok jenenge. Wong ngaji niku orientasine goleti ilmu nggih napa mboten? Nek goleti ilmu teng tiang alim napa tiang bodoh? Tiang alim napa tiang bodoh? Alim. Lek ngaos golek ilmu teng tiang sing mboten gadah ilmu badhe angsal napa? Analogine sami kali ngeten. Jenengan badhe ngilari iwak, jenengan badhe ngilari ulam, mancing ulam teng baskom sing enten tuyone lan jenengane pun nuning. Nek niku mboten enten ulame tapi jenengan angger mancing, jenengan panggah mancing. Nek sanes tiyang edan niki napa? Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mila wong eno mboten usah goleti kiai guru lintune. Wis panjenengan gurune kiai lan ulama NU. Gurune panjenengan kiai lan ulama NU. Gurune panjenengan Mbah Yai Sutikno. Tumut kali Mbah Yai Sutikno. Hikmah datang Mbah Yai Sutikno. Bismillah kula lan panjenengan kabeh jaga tali persatuan lan kesatuane kangge agama, bangsa lan negarane. Insyaallah selamat dunya lan akhirate. Amin. Amin. Setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Niki para sedherek. Awas. Sing nomor kali carane mereka merusak kita Islam di Indonesia dengan membuat jamaiyah yang seolah-olah paling Islam tapi nyatanya merusak kehidupan Islam. Nyun sewu Pak, nyun sewu. Organisasi-organisasi Islam di Indonesia garis keras yang menentang dengan muahadah watoniyah, menentang dengan bangsa dan negara, niki ujung-ujungnya damelane Yahudi melalui LSM sing wonten teng Melbourne, Australia. Niku artone ageng Pak. Ciri-ciri organisasinya dos pundi Gus gampang. Yen enten organisasi nopo jamaiyah ngakuwe Islam tapi ngajaki kula ken khianat kali bangsa lan negarani. Enten organisasi atau jamaiyah ngakuwe Islam tapi ngajaki kula ken geting kali para kiai lan ulamane. Ngajaki kula wong Islam ken geting kalih pejabat pemerintah sing sahih. Jenengan dihasut suruh benci kepada lurahnya, jenengan dihasut suruh benci kepada camatnya, jenengan dihasut suruh benci kepada bupatinya, jenengan dihasut suruh benci kepada gubernurnya. Itu organisasinya dan itu bentukannya Yahudi. Nek pengen nuning perjalanannya dos pundi monggo jenengan teng buntet mangke kula terangke pakai napa Infocus, nanti saya terangkan hasil penelitian saya, bukan kata orang, saya hasil meneliti 4 tahun Mbak. Bayarannya ageng Mbak. Di antara organisasinya yang kemarin baru dibubarkan ada 2, satu FPI yang satu HTI. Bayarannya ageng Pak. Yang terakhir, organisasinya sering ngangge simbol Islam tapi untuk menghasut masyarakat. Contohnya apa? Contohnya kalimatnya takbir terus, titik-titik takbir Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar, tapi mboten nate sholat. Dimuk teng Monas takbir mawon, takbir Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar. Zuhur sama asarnya kelewat Pak, nggak ada yang sholat. Tapi kali menganggap menyimbolkan tauhid dengan satu alat namanya bendera. Kalau nanti diwawancarai TV One, jenengan monggo tingali teng YouTube
Gus Faris pembakaran bendera la ilaha illallah di Garut. Kulo diwawancarai dengan 4 orang. Kulo ngomong bahwa bendera yang dibakar sama sahabat Banser itu bukan bendera tauhid. Kenapa? Kalau mau menyimbolkan tauhid itu jangan di bendera. Semenjak kapan tauhid disimbolkan melalui bendera? Kalau mau menyimbolkan ketauhidan kita bukan dengan bendera, tapi dengan ibadah yang baik kepada Allah. Satu, yang kedua, tidak ada yang namanya bendera tauhid. Itu bendera HTI. Tapi itu bendera liwa, harus dijaga. Mana dalilnya kata saya? Sebab kalau memahami hadis harus dilihat konteksnya. Harus dilihat konteksnya. Kalau ada hadis yang isinya perintah yang hanya bisa dilakukan oleh orang Islam, itu syar'i. Tapi kalau hadis itu ada satu hal perintah yang tidak hanya orang Islam yang bisa melakukan, itu tidak syar'i dan tidak wajib diikuti, termasuk bendera. Bendera itu tidak syar'i, tidak harus diikuti. Maka siapapun boleh membuat bendera. Jadi kalau sahabat Banser membakar bendera la ilaha illallah, konteksnya satu, menyelamatkan lafaz la ilaha illallah. Yang kedua, itu bukan bendera tauhid, tapi itu bendera HTI. Kalau bicara tentang bendera HTI, malah saya bilang saya itu yang pengen saya bakar bukan hanya benderanya, tapi akidahnya. Dan saya pengen tobatkan semua orangnya. Gak ada yang bisa jawab ketika saya berpendapat begitu. Niku nyimbol kayak kali bendera, nyimbol kayak kali warna-warna. Niki daleme mbayai Sutikno warnane coklat, tidak islami. Sing islami warnane nopo? Ijo. Nek warna ijo jangankan apa namanya kursine jenengan, partai yang warnanya ijo banyak. Nek make Mbah Sutikno ngecat warna hijau malah jenengan nyangkane PKB nopo P3. Nggak usah agama disimbolkan dengan hal-hal begitu. Agama itu nggak butuh simbol, Pak. Kalau mau menyimbolkan agama di hati kita, beribadah yang baik kepada Allah. Kalau menyimbolkan tauhid di hati kita, sholatin jenengan sing kenteng, sedekah sing rajin. Nggih napa mboten? Bukan dengan bendera. Hati-hati lah. Teng Blitar niki organisasinya enten 11. Yayasan Penampung Dana ini ku enten kawan, Pak. Hati-hati jenengan. Mila samenika para sedherek paling kula hormati, NU sebagai jamaah terbesar di Indonesia, Muhammadiyah sebagai jamaah kedua terbesar di Indonesia ingkang gadani prinsip kebangsaan yang sama. Sakniki NU kali Muhammadiyah bersatu. Wong sakjane nggih NU kali Muhammadiyah tukar padu niku nggih sakjane didamel kali pemerintah Orde Baru. Nggih napa mboten? Sakjane NU kali Muhammadiyah kawit mbiyen niku pun akur. Cuman dibuat bertengkar oleh pemerintah Orde Baru karena pemerintah Orde Baru tidak menghendaki ada kekuatan Islam muncul di Indonesia. Akhirnya dibuat bertengkar. Soal tahlil mboten tahlil didamel tukaran, soal kunut mboten kunut didamel tukaran. Lah sak menika NU kali Muhammadiyah pun sadar. Mila akhirnya NU kali Muhammadiyah sampun bersatu. Mboten malih tukaran soal tahlil mboten tahlil, mboten malih tukaran soal kunut mboten kunut. Sebab setunggal zamane sudah berubah, sing kaping kalih pun bocing boten enten sing salat subuh ugi para sedherek. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Akhirnya seniki NU kali Muhammadiyah niki bersatu membentengi Indonesia. Mila kula dawuh bahwa bangsa Indonesia ini tidak bisa memakai cuma satu. Bangsa Indonesia ini nggak bisa cuma pakai NU saja, tuh nggak bisa. Muhammadiyah harus dipakai, sebab kalau Indonesia hanya pakai NU saja atau Muhammadiyah saja, ibarat orang pakai sandal itu cuma satu, cingklong. Harus dua-duanya dipakai, dan alhamdulillah
saat meniki NU kali Muhammadiyah sudah bersatu, sama-sama membentengi Indo. Nah, kula sing dadi wong NU kari tumut manut kali para kiai lan para ulama NU untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia, karena niku bagian daripada ibadah kangge kula wong NU. Nek enten tiang nem, monggo tumut wonten gerakan pemuda Ansor, tumut wonten komando Satria Nusantara, ben dipun bimbing kali Mbah Yai, dipun bimbing kali Mbah Yai. Sing wadon, sing nem ken tumut fatayat, tumut aktif pengajian Mbah Yai mriki, ben dibimbing kali Mbah Yai. Ibu-ibu tumut muslimat, kula lan panjenengan sedaya gandulan kali para kiai, para ulama Nahdlatul Ulama. Kula niki saking NU ne Bu Pak, kula yen dibeset darah kula niku ngomong saya orang NU, saking NU. Lan kula saking NU ne kula saged membedakan mana fatayat, mana muslimat dengan mata tertutup. Nek jenengan boten percanten, monggo buktikake. Tutup mripat kula, ken liwat niki fatayat napa muslimat Gus, kula saged nebak. Pripun carane Gus? Gampang, saking ambune. Yen sing liwat ambune tasih parfum toko berarti fatayat. Tapi nek sing liwat ambune GPU parem kocok obat urut berarti muslimat. Domet teng Banjar, sampeyan ini sampun ngenyek kali Banjar. Kula niki Banjar, Pak. Jabatan kula terakhir teng GP Ansor niku ketua Rijalul Ansor pusat kula niku. Wow, tempe mawon ketua Enggale, sahabat Adin nelfon kula, enten pundi Yai? Aku enten ana Blitar, kula tak sowan kali jenengan mengkoae. Kula jabatan terakhir sebagai ketua Rijalul Ansor pusat. Dados kanca Banjar niki sahabate kula, nggih. Niki namine Ansoriyin. Pun kata uane niki. Nggih, jenengan sampun ngenyek kali Banjar. Enten sing ngenyek, Banjar itu pasukan apa? Pasukan yang tidak islami. Jare sapa? Banjar itu pasukan yang paling islami, Pak. Buktine napa? Buktine ngeten. Zamane kula dados ketua PC GP Ansor Kabupaten Cirebon, critane niki enten upacara pembukaan Diklatsar Satkorcap Banser Kabupaten Cirebon. Sing upacara niku kula dados pembina upacarae, sahabat Banser yang jadi komandan upacarae. Dawune MC, laporan pemimpin upacara kepada pembina upacara bahwa upacara akan segera dimulai. Konco Banser lapor kali kula. Lapor upacara pembukaan Diklatsar Satkorcap Banser Kabupaten Cirebon siap dilaksanakan. Kulo jawab laksanakan. Konco Banser jawab malih insya Allah. Lah toh Islami Pak. Lah leres nek mboten ngoten kan sedaya kersane Gusti Allah toh. Nek mboten ngoten mangke mati sedaya mboten enten upacara. Konco Banser itu pasukane Kanjeng Nabi. Mila dawune abah kula almarhum almaghfurlah Simbah Yai Fuad Hashim dawuh bahwa aku percaya lan aku yakin banget bahwa pasukan Kanjeng Nabi yang tersisa di zaman ini adalah Ansor dan Banser. Mila pun wong Bakung, wong Blitar, wong Tulungagung dijaga tali persatuan lan kesatuane. Apike tali sesedulurane, yo dibantu Pak Lurahe, dibela Pak Camate, bela Bupatine. Bismillah, kula kabeh balik berjuang kali para kiai lan para ulamane
kangge agama, bangsa lan negarane, insyaallah selamat dunya lan akhirat. Amin. Sanggup napa sanggup? Sanggup napa sanggup? Remen kali para kiai, remen kali ulama, remen kali ulama, niat khidmah wonten Bayai Sutikno, niat khidmah kali Bayai Sutikno, niat nggih. Para sedherek ingkang kula hormati, kula yakin banget bahwa Bayai Sutikno taksih min dzurriyyatin Nabi. Kenapa? Karena mentalitasnya beliau sudah teruji, dakwah kemana-mana. Gak mungkin kalau di dalam dirinya Bayai Sutikno tidak ada darahnya Rasulullah. Sebab darah itu yang akan membuktikan, darah itu yang akan menjadikan orang tersebut berani menegakkan syariat Gusti Allah Ta'ala dimanapun. Tanpa ada darah itu, biasanya mentalitasnya mboten kados Mbah Yai Sutikno. Kados panjenengan lan kula kabeh monggo tumut kali Mbah Yai Sutikno, ngaos kali Mbah Yai Sutikno. Para sedherek, dalu niki kula kosam dhateng Gusti Allah Ta'ala, wong Blitar, wong Bagong, wong Tulungagung, wong Blitar sekitare ringokno, wallahi tallahi billahi, saya Muhammad Faris Al-Husaini, saya sanggup menjadi saksi keislamannya panjenengan sedaya besok dateng ngarsane Gusti Allah Ta'ala dan dateng ngarsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi wallahi tallahi billahi, aku Muhammad Faris Al-Husaini moh dados saksi keislamannya panjenengan sedaya teng ngarsane Gusti Allah lan Kanjeng Nabi yen teng manah panjenengan sedaya mboten remen kali para kiai lan para ulama. Tapi kalau jenengan remen kali para kiai lan para ulama, wallahi tallahi billahi, kula Muhammad Faris Al-Husaini siap menjadi saksi keislaman panjenengan dateng ngarsane Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Siap berjuang kali para kiai, siap berjuang kali para kiai, siap berjuang kali para ulama, siap. Para sedherek ingkang kula hormati, mungkin sak menten ingkang saged kula sampaiake niki nek diteraske namine sanes pengaosan niki Mbah Yai. Penyiksaan. Lah nggih penak teng mriku, mboten penak teng mriki. Benjing kula kedah langsung wonten Tangerang nggih. Perjalanan Cirebon Tangerang itu 5 jam. Perjalanan saking Cirebon dumugi mriki niki 7,5 jam Yai. Jadi mungkin sekitar 12,5 jam kalau saya melakukan perjalanan ke Tangerang. Bagi-bagi waktu nggih, bagi-bagi waktu nggih. Kula nyuwun ziyadah doa kali panjenengan sedaya, terutama para kiai, para alim ulama, para santri. Mugi kula diparingi tetap sehat ben kula saged mensyiarkan dakwah para kiai lan para ulama.